Bakwethu siyadibana njalo uhlelo lwamaviki wonke buza iBhayibheli liuphendule lamukelayo umfundisi uEsindlovu ngihamba lomfundisi uObi Mpofu. Sikhangela incwadi kaSambulo njengamaviki wonke kakhulu indaba ezensuku zokugcina indaba yeArmageddon sixoxe ngayo uviki eliphelileyo siyibamba njalo namhlanje. Mfundisi siyakwamukela. Siyabonga. Salibonani hlobo esithandekayo, siyajabula njalo ukuhlangana kuleli iviki lapho esibindana khona le ndaba yeArmageddon. Sengathi uNkulunkulu angasiphathisa kuqhakathekile ukuthi sigcile kukho lokhu sikubambise sikuzwisise ukuze singanyomuki ekukholweni kuze kube sekugcineni. Sengathi uThixo angasenzela umusa aqhubekele phambili isiphi inhlakanipho yokuzwisisa lokukhuthala ukuzibalela sodwa emakhaya. uNkulunkulu asibusise umfundisi uObi Mpofu. Siyabonga. Siyabonga mfundisi. Ngikhuthaza abalaleli ukuthi njengoba umfundisi sisho kasibale nini zibalele uzidingele ngoba lo mhawo umhawo wokomela amanzi lendlala elizwi likaNkulunkulu ikakhulu incwadi kaSambulo ensuku zokugcina. Incwadi esiyinika mahala kulolu hlelo ibizwa ukuthi i-Great Controversy ngesikhiwa kumbe impikiswano phakathi kwaKristu loSathane siyinika mahala akulambadalo. Ungachali ucingo u0718 444 196 uyayithola incwadi mahala. Sixhumane sincedisane isikhathi sisavuma ukuthi sifunde. Mfundisi sikhangele uSambulo 16 angithi kunjalo. Siyithathe endimeni kabani ka17 sisiya ku21 kunjalo. Esikhombisa yasithululela isitsha sayo emoyeni kwasekuphuma ilizwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi lithi sekwenzekile. Kwasekuba khona imibani namazwi nokuduma, kwaba khona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo. Selokhu kwaba khona abantu emhlabeni, ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Umuzi omkhulu waba izinqamu ezintathu, nemizi yabezizwe yawa, neBhabhiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu kuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Iziqhingi zonke zabaleka nezintaba azifunyaniswanga. Isichotho esikhulu esisinda njengethalenta sivela ezulwini sehlela phezu kwabantu. Abantu bahlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu. Nansi indaba mfundisi. Siyabonga. So iviki leli sifisa ukuthi sigqibe indaba yethu yeArmageddon. Yikho ke sikhangela laphana isibonakaliso esesikhombisa kumbe uhlupho lwesikhombisa. Njengoba sike sakhuluma iviki ephelileyo ukuthi iArmageddon iqalisa ehluthweni lwesithupha ibisiphela ehluthweni lwesikhombisa. Izaqedwa nguJesu yena ngokwakhe ekuzeni kwakhe kwesibili. Njalo sinanzelela ukuthi kuArmageddon lapha kule evil trinity, kulo drago, kule silo, kulo mprofeti wamanga ukuthatha obubi. Sakuveza ukuthi laba bayabambana behlanganisa izizwe zomhlaba ukuthi bachaye umthetho ukuthi kukhonzwe ngesonto kumbe ngesandi. So khona lokhu kuhlangana kwabo bebuthana yikho ukuhlangana kwezizwe zihlanganyela impi enkulu okuthiwa iArmageddon. So iviki leli sifisa ukuthi ke sikhangele kuTestament elidala ukuthi kathi indaba le eArmageddon ithathelwa ngaphi, kungani kusetshenziswa igama leli lokuthi Armageddon ivela ngaphi. So sizahamba ke encwadini eyabahluleli Judges abahluleli ngo5 iverse 1 siya ku5 bese ngayifunda yonke but sizabala uverse 1 siya ku5 bese siseqa siya kuverse 18 to 21. Uverse 1 kusiya ku5 abahlulela ngithi yes. Basebehlabelela oDibhora noBaraki indodana kaAbinohama ngalolo suku bethi ngokuba abaholi baholile kwaIsrayeli, ngokuba abantu bezinikela ngenhliziyo bongani uJehova. Izwani nina makhosi, bekani indlebe nina zikhulu. Mina yebo mina ngiyakuhlabelela kuJehova, ngihubele kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli.
uJehova ekuphumeni kwakho eSeyiri, ekusukeni kwakho ezweni lakwa-Edomu, umhlaba wazamazama namazulu achonsa, yebo amafu achonsa amanzi. Izintaba zathuthumela ebusweni bukaJehova, yebo nalo iSinayi lelo ebusweni bukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli. Siye ku-18 uthi yena uZebuloni wayengabantu abazidela kwaze kwaba sekufeni, uNaftali kanjalo ezindaweni eziphakemeyo zezwe. Ngidlule? Siye ku-21. Amakhosi afika alwa amakhosi aseKhanani, eTakhanaki ngasemanzini aseMegido, awathathanga nzuzo yamali. Kwaliwa ezulwini izinkanyezi ezindleleni zazo, zalwa noSisera. Umfudlana iKhishoni wabakhukhula, umfudlana wamandulo, umfudlana iKhishoni. Awu mphefumulo wami, nyathela ngamandla. Siyabo. Singafunda khonapha kubahluleli ngu5. Lo bahluleli ngu4 futhi uJudges 4. Zikhuluma phose into ehambelanayo. So lapha sinanzelela ukuthi indaba le eArmageddon ithathelwa kuTestament elidala. kuTestament elidala lapha akulandawo ebizwa kuthiwa yiArmageddon. So ukuthi Armageddon lapha kuhlanganiswa amabala amabili. Kukhulunywa ngezimpi ezazilwa nguIsrayeli ngesikhathi sabahluleli la ngesikhathi sika Elijah. So igama lelo ukuthi Armageddon ligama elibunjwa ngamabala amabili. Igama elokuthi intaba, legama elokuthi Megiddo. So intaba okwakukhulunywa ngayo le okwakujayele ukulwela khona izimpi njenga ngesikhathi sika Elijah kuthiwa iMount Carmel. Then phansi kukaMount Carmel kwakulesigodi okubizwa kuthiwa iMegiddo. So impi kaElijah ngokwesibonelo ku1 Kings chapter 17 ngale yaqalisela phezulu kwentaba yaseMegiddo. Phezulu kwentaba yaphelela esigodini, phezulu kwentaba uCarmel yaphelela esigodini seMegiddo. So ukuthi Armageddon kuthi ukuthi intaba lesigodi saseMegiddo. So ngezinye indlela okwenza ukuthi igama leli lisetshenziswe kusambulo la yikuthi liveza izimpi zabantwana bakaNkulunkulu abalwa khona lezitha zabo benqoba. Ungakhangela kuJudges chapter 5 la nguDeborah la bahlabela ingoma ngemva kokunqoba izitha. So indawo yaseMegiddo yindawo eyayisaziwa, isigodi saseMegiddo yindawo isigodi esasisaziwa ngokunqoba kwezimpi zikaNkulunkulu, ukunqotshwa kwezitha zikaNkulunkulu. Elijah waqala impi phezulu kwentaba, wayinqobela impi phansi eMegiddo, enqoba abaprofeti bakaBhali. So sifundani futhi? Sifunda ukuthi impi le eMegiddo yimpi yeqiniso lamanga. Ngoba uElijah walwa labaprofeti baBhali, wayesilwa lenkolo yamanga. So kuyasitshengisa khona ukuthi uJohane nxa isebenzisa igama elithi Armageddon kumbe Harmageddon kusambulo ulithatha kuTestament elinjani elidala. So yikho lapho kuvela khona igama lelithi Armageddon. Akulandawo okuthiwa Armageddon but ligama elithi intaba lesigodi saseMegiddo. Intaba lesigodi lapho amabutho kaNkulunkulu ayinqoba khona izitha zawo. Kungaba lesizathu yini ukuthi uJohane asebenzise leli gama kumbe kuphonguqondana nje? Kulesizathu. Isizathu yisona lesukuthi ungabala ku1 Kings 17 ngale. Usivezela impi phakathi kweqiniso lamanga, phakathi kwabakhonza izithombe labakhonza uNkulunkulu. Ungafunda ku chapter 17 lo 18 wamakhosi uzathola ukuthi sivezelwa khona phana impi njengayonale phakathi kweqiniso lamanga. So okwenza ukuthi uJohane aboleke igama leli ngale kuTestament elidala ukuthi ufuna ukuveza ukuthi impi leli wala ifana iqathu lempi liyani yaliwa nguElijah ngale kuTestament elidala elwisana lenkolo yani yamanga abaprofeti bakaBhali. Abaprofeti bakaBhali, abaprofeti bamanga. So yikho uJohane ekusebenzisa lapha. Engxenye mfundisi sike sakuthinta kumaviki adlulileyo ukuhlangana kwamakhosi lapha. Ungabe ufuna ukuthi usiphindele ukuthi kutshone?
Siyabonga. So lapha sibona ukuthi amakhosi la nxa uthiwa bayahlangana eArmageddon. Lokhu ukuthi ukuthi benza ukuhlamuka okusegcekeni okuthiwa iOpen Rebellion, ukuhlamuka okusegcekeni. uDrago prophet wamanga lesilo bahlangana njani? Bahlangana njengabaprofeti bakaBhali ababambanayo baba baningi bephikisana lobani lomuntu oyedwa. Ungananzelela kwaba futhi siyafunda ukuthi ngesikhathi lesi kuzabambana abantu abaningi njengabaprofeti bakaBhali babambane baningi kodwa besulwa lo muntu onjani oyedwa. Inani lawo laliphezulu ukwedlula lo oyesaba ubani uNkulunkulu. Kuyafana xathu la khona ukuthi abantu abaningi bazabe bebambene umhlaba wonke behlasela iqula labantwana bakaNkulunkulu elithembekileyo. Ungakadluli umfundisi ngibona ngani kuzabanika igunya ukuthi khona lina libalutshwana kangaka. Exactly, yes. Lingaphikisana labantu abaningi lisho bonke abalahlekile bonke lapha. Yes. Yeah. Siyabonga. So bazafuna ukuthi basebenzise amanani abo ukuthi bathi bona baqondile. Kodwa lapha siyakubona ukuthi indaba kaElijah iyasifundisa ukuthi uqonda akuyi ngamanani. Kodwa uqonda kuya ngokwenza okukhulunywa nguNkulunkulu eBhayibhelini. Yikho uqhathekileyo khona lokho. So okuthathekisayo endabeni kaElijah yikuthi uElijah lanxa wayeyedwa ngenxa ukuthi wayesehlangothini lukaNkulunkulu wanqoba ngoba impi ngekabani kaNkulunkulu. So impi yaseArmageddon le abangcwele bakaNkulunkulu lanxa babe bengela mbusi wemhlabeni obavikelayo kodwa uNkulunkulu uzabalwela, iqiniso liza kunjani lizakunqoba. So ekuphetheni kwakho konke njengoElijah owanqoba abaprofeti bakaBhali abantwana bakaNkulunkulu bazayinqoba impi yaseArmageddon lanxa babe besenkangala kodwa bazanqoba. Mfundisi lokho sikubalesa isedlula sike sakubala kulana amaviki. Kodwa ngimfisa ukuthi nxa ukukhulume ngakho kancane singakedlula ukuthi kuthiwa uprofeti wamanga lwana wenza izimanga. Kunjalo. Kunjalo. Ya izimanga zilendawo bani lapha endabeni yaArmageddon izimanga lezi. Siyabonga. Yeah. Sizananzelela ukuthi indaba ezimanga uSathane uyayisebenzisa kakhulu ekukhohliseni abantu. Ngoba uSathane umbuso wakhe vele ngokukhohlisa. Nxa engazange asebenzise ukukhohlisa uyakwazi ukuthi ngeke anjani aphumelele. So enye indlela uSathane akhohlisa ngayo umhlaba ewuthungamelela kulona lusuku olwempi yaseArmageddon ikwenza izimanga. Ivangeli lezimanga ngananzelela selivamile lakathesi kulezi insuku livamile njalo abantu babona sengathi izimanga yiliqiniso levangeli. So khona lokho ke uSathane uyakwazi ukuthi kuyakhanga kuyathathekisa yikho ekusebenzisa ukuthi ahuge amaxuku abantu ukuthi babe sehlangothini lwakhe. Usingakayidlulela lezi zimanga mfundisi njengoba kuthiwa uzazenza la phambi kwamakhosi omhlaba. Kunjalo. Enze ukuthi umlilo uvele ezulwini phambi kwabo babone bazi bathi ngubani onganqobisilo ngubani ongamela amandla aso. Kunjalo. Singabacebisa njani abalaleli ngendaba yezimanga? Siyabonga. So owakuqala ukuthi umuntu wonke oyenza isimanga kumele ahlolwe ngeBhayibheli. Asingeke sathi singabona itsho njalo ngu1 John chapter 4 ivesi 1 usiya ku3 ithi bathandekayo lingabokholwa bonke omoya kodwa hlolani omoya kuba bangabakaNkulunkulu na. So singeza umuntu esithi uyenza izimanga kumele ezwe njani ahlolwe singakamamukeli lanxa yenisa umlilo njengoba lapha uthola kuSambulo 13 uthola nisa umlilo vele ezwe lanxa isilisa abagulayo kodwa kumele ezwe njani ahlolwe singakamlandeli ngoba uSathane la izimanga uyenelisa ukwenza njani ukuzenza. Ngibona ngathi sike sakuthinta ukuthi uyenelisa ukuziguqula abe ingilosi yokukhanya sike sakuthinta iviki elipheleleyo. Kodwa kumfundisi ukuthi ungaphika ngezimanga ungalaleli iBhayibheli lithini. Umuntu uyakwenza izimanga. Kunjalo. Athi uNkulunkulu seguqile usuku lesikhombisa wathi nabantu abakhonze ngesandla. Kunjalo. Akusekele ngezimanga. Ngiyakhumbula mina ekhaya ngisakhula mfundisi Mpofu ngansizwa bekhuluma ababegcizela indaba yosuku lwangolesithathu. Kuthiwa umama behlakula indwangu yafika yamthathela angazi ngoba kuliqiniso ngoba kuyinto yokwethusela abantu. Kodwa ngisho ukuthi uSathane angakwenza izimanga. Ezokusekela into zakhe ezingekho eBhayibhelini. Kunjalo. So kumbonana ukuqhakathekile ukuthi abalaleli sigcile eBhayibhelini. Kunjalo. Kungela ukuthi kulomlilo ovele ezulwini nxa kungekho eBhayibhelini kakukho. Kunjalo. Sime khonapho. Kunjalo. Akusitshele ngendaba le Kishoni. Kuthiwa iKishoni ukufula uKishoni. Ukufula uKishoni. Yeah. Singafunda lapha kumakhosi akuqala ngo18 amakhosi ivesi ngelika 40. Amakhosi akuqala ngo18 ivesi ngelika 40. Kulapho esithola khona umfula lo. Kunjalo uKishoni yes. Amakhosi okuqala ngo18 ivesi ngelika 40. Alright. Yenza ukuyithola lapha.
enqa ungabe uqhubeka nje uchasisa. Siyabonga lokho silonda indaba eka Armageddon kuElijah lapha. Ngoba indaba kaElijah iqhakathekile kakhulu nxa sibhekane lempi leArmageddon ukuthi indaba yenhlangothi ezimbili, indaba yenkolo yamanga lenkolo eqiniso, indaba yokuthi abantu bakhethe abafuna ukumkhonza. So lokho sigcizelela umnakano lapho ukuthi uElijah ulwa labantu laba abesesehla labo phansi kuKishon la, yikho khulunywa nguvesi 40 lapha. Uvesi 40 uthi uEliya wathi kuwo, bambani abaprofeti bakaBhali kungabaleki noyedwa kubo. Bababamba uEliya wabehlisela emfudlaneni iKishon wababulala khona. Right. uKishon lo kwakuyisifula esise Megiddo. Laphana egcekeni lapha. Yes. So bathathwa, so kusitsho ukuthi impi yaqaliswa entabeni yaqedelwa phansi. So lapha sifunda ukuthi impi yaseArmageddon le izaphela ekuzeni kwesibili kaJesu. Nxa sesifunda lapha sesiqedisa uhlupho lwesikhombisa ukuthi uJesu uzakuza. Abantu laba isilo lomprofeti wamanga loDrago iBhayibheli yasitshela ukuthi bazakunqotshwa ekucineni. NjengoElijah owagcina enjani enqoba abaprofeti bakaBhali, abaprofeti bamanga. Engayimfundisa ngazi bese sifikile khonapho umbuzo khona ukuthinta ukuzamazama komhlaba umkhonza buyaki khona siyabuya kukho ngesinye sezehlakalo ezizaqeda impi yaseArmageddon. Sesingena ehlutshweni lwesikhombisa oluzandulela ke ukuza kukaJesu esizoqeda limpi ekhona emhlabeni lapha eArmageddon. Wakhuluma ngendaba yohlupho lesithupha sesiluthintile kanje. Kunjalo yes. Ufula ukwawuthinta ukuwoma kwawo uEuphrates. Kunjalo. Sesingakudlulela kusikuchasisile. Kunjalo. Ukuhlangana kwamakhosi. Kunjalo. Ukukhona yini okunye ongafuna ukusivezela khona phana. Siyabonga. So esingakutsho lapha ukuthi impi yeArmageddon le singathi thina yiyo ngesikhiwa ebizwa kuthiwa isiqongo kumbe iclimax empi phakathi kokuhle lokubi. uSathane ubelokhe esenza konke akwenzayo la ukulwisana lomlayo kaNkulunkulu labantu bakaNkulunkulu. Lapha uyabe sesebenzisa amandla akhe wonke lamacebo akhe wonke angawasebenzisa. Sokuyifinally ngesilungu angakhutha la kasele enye chance, angayihluleka la uyakwazi ukuthi usesiya ekubhujisweni echimini lomlilo. So impi le uSathane uzasebenzisa konke angakusebenzisa ukuthi akhugele abantu ohlangothini lakhe. Yekela ngikhumbuza abalaleli ukuthi vele kasoza aqale khonapho uvele uphakathi komsebenzi ukulungiselela leso sikhathi khathesi. Impi le ke eArmageddon iza kufika esiqongweni nxa sifunda singabuyela futhi emuva kuSambulo 16 ivesi lika 15 siza ukuthi oza kuqeda limpi ngubani. Sambulo 16 ivesi ngu15 siphinde khona phansi kunjalo. u16 verse 15 uSambulo uthina bheka ngiyeza njengesela ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba angabi ngohambaze. Siyabonga. So impi le izafika esiqongweni izakwandulela mbijana ukuza kukaJesu ozabuya esezoqeda impi esezokhulula abantu abakhe abazabe becatshile ezintabeni nguJesu yena ngokwakhe. uJesu nxa esiza lapha uzananze ukuthi nxa sesiye ehlutshweni lwesikhombisa bonke laba abantu kade bezingela abantwana bakaNkulunkulu baza kubhujiswa inkazimulo yakhe. Impi leyo ibisisenze njani? Ibisiphela, abangcwele bathathwe baye ngaphi? Baye ezulwini. So uJesu uqobo lwakhe nguye ozasukuma azoqeda impi yaseArmageddon kusitsho ukunqotshwa kukaSathane labalandeli bakhe. Mfundisi umuntu uyabecabanga nje ukuthi kodwa uSathane ngicabanga uzayinqoba yini? Kumbe sesilwa lokhana ukuthi hayi kayikho efingaqachanga kunjalo. uSathane ukulwa kwakhe kayikho efingaqachanga. Injongo yakhe uSathane uvele uyakwazi ukuthi wanqotshwa kudala. Uyakwazi. Kodwa akafuni kufa yedwa. Indaba ikhonapho. Ukuthi ufuna ukuhugela abantu abaningi esayidini lakhe. Ukuze nxa isiyabhujiswa labantu. Yiyo kuphela injongo emenza alo. Kodwa yena ukuthi indaba yakhe iyaphetha njani? Iyaqedwa vele. Uyakwazi. Yikho ke sizama ngendlela zonke ukuthi ungalandeli iqembu elinqotshiweyo ngoba akusoze kukusiza. Enxa yemfundisi isikhathi sokuthi ugcizelela indaba yokuthi amaqembu mabili kunjalo. Yesayikhuluma kulani viki kodwa kungayigcizelele amaqembu amabili. Siyabonga. So nxa sesifike esiqongweni sendaba yethu lapha sinanzelela ukuthi
impilo ilamaqembu amabili ngigcizelela ukuthi kakho umuntu osala esente kulabanye abantu abathi hayi mina ngilandaba lezokukhonza lo sathana la ngilandaba layo akulanto enjalo ukhetha uhlangothi olulodwa futhi kakho ungathatha ngapha la ngapha hayi so sileqembu lapha elabantu abathembekileyo abagcina imithetho kaNkuluNkulu belokukholwa kukaJesu esakuthinta emavikini adlulileyo laba abantu ke ngaleso sikhathi bazabe bezingelwa ngelinye leli iqembu leli elesibili leli eliyabe lithunganyelwa nguSdrako uyisilo ngumprofeti wamanga liyabe lilamandla kaHulumende yikho liyachaya umthetho wokuthi abantu kabanjani abagcina usuku lwesonto abangafuniwe kabanjani ababulawe so yikho kuzabangela ukuthi abangcwele babaleke emakhaya baye enkangala kodwa okuhle ukuthi uNkulunkulu uzabanakekela abantu abakhe abagcine abavikele kasozavuma ukuthi abantu laba babafinyelele babahlasele enkangala lapha baye bekhona ngaleso amaqembu mabili iqembu elithembekileyo kuNkulunkulu iqembu elilandela iTrinity yobubi iTrinity kaSathane ngifuna ukufunda le ivesi kwayithinta mfundisi iqhakathekile kithi sonke labalaleli kunjalo uAmos 8 verse 11 to 12 kunjalo uthi bhekani izinsuku ziyeza isho inkosi uJehova lapho ngiyakuthuma indlala ezweni kungabi indlala yezinkwa kungabi ngokomela amanzi kepha kube ngiyokuzwa amazwi kaJehova bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga bahambe ukufuna izwi likaJehova kepha abayikulifumana kunjalo so yiso ke isikhathi lesi esikhuluma ngaso ukuthi ngaleso sikhathi abantu bazadinga amathuba abadlalisileyo awukukhonza uNkulunkulu kodwa esengasekho bazawufisa ukuthi ngabe saphenduka ngabe sayenza lokho kodwa ithuba liyabe lingasekho abantu bensuku zikaNoah umkhumbi wathi suvaliwe bafisa ukuthi ngabe uNkulunkulu uyanika 1 minute nje ngithunyayezwe ngiyaphenduka kodwa umkhumbi wawusunjani wawusuvaliwe so ngalesi sikhathi kuzaba lendlala yelizwi lokoma ukomelizwi kaNkulunkulu kodwa phinde silithole ngoba umusa uyabusuvaliwe sikhangela ukunqoba kwaKristu laphana singamfunda uSambulo 17 yes singafunda uSambulo 17 Sambulo 17 verse 14 yes unqoba kwaKristu labangcwele bakhe Sambulo 17 verse 14 sambe sonke ayakulwa neundlu liyakuwanqoba ngokuba liyinkosi yamakhosi nombusi wababusi na bakanye nalo ababiziweyo nabakhethiweyo nabathembekileyo siyabona kuthiwa bazakulwa le undlu so kukhulunywa lapha ngempi yase-Armageddon ukuthi izitha zikaNkulunkulu nxa besilwa labantu bakaNkulunkulu kuthi ukuthi balwa loJesu ungakhumbula kumsebenzi 8 lo 9 uJesu wathi Sawuli ngihlukuluzela ngibulalelani na so nxa uSawuli wayehlukuluza ibandla wayehlukuluza uJesu so abantu laba nxa behlukuluza ibandla likaNkulunkulu bahlukuluza uJesu iBhayibheli isinika ke indaba ezimnandi ukuthi isiphetho sempi yase-Armageddon yikunqoba kukaJesu labantu bakhe baza kumnqoba uSathane iqiniso liza kunqoba ibandla likaThixo liza kunqoba yikho ke osokusikhokhelela ekuhlupho lwesikhombisa uhlupho lwesikhombisa nxa ulufunda lapha kuthiwa kulezibonakaliso zemvelo ezenzakalayo kuba lesimemezelo ungafunda uverse 17 kuba lesimemezelo esithi sekwenzakele kuthiwa kwaba lamazwi lemdumo lemsindo kwaba lokuzamazama komhlaba okukhulu ongazayo kube khona selokho kwaba khona umuntu emhlabeni ibisithi yona iBhayibheli iBhabhiloni okuyizwa inkolo zamangalezi zanatha iwayini lolaka lukaNkulunkulu izihlenge zasuswa ezindaweni zazo izehlakalo lezi ke izehlakalo lezi yabe zisenzakala sezisandulela ukuza kukaJesu uJesu ke nxa esiza uyabhubhisa umprofeti wamanga labo bonke abaluphawu lwesilo bayabhujiswa inkazimulo yakhe singathini ke mfundisi lapha nxa sigqiba kubalaleli ikakhulu indaba enhle ogcina ngayo ukuza kwaJesu wesibili kunjalo lithemba elimangalisayo eledlula wonke amathemba mina ndikwathi nsithi ngengaseke sakhuluma kulani viki nsithi thina sikhula singabantwana ibhasi eyayisiza yinye sasicabanga ukuthi wabuphakathi kunjalo so ngicabanga ukuthi kumele kube into esiqhumba-qhumbayo kunjalo
ukuza kwaJesu kwesibili ukuzoqeda zonke inhlupho lenhlikililo ezikhona emhlabeni. Angazi singathini kubalaleli ngalindaba. Okuhle nxa sikhuluma indaba yeArmageddon lokuhlasela kukaSathane. Injongo ayisikho ukuthi sesabe. Kodwa injongo ukuthi sibe kwazi. Sihlakaniphe silungiselele. Kodwa sikwazi ukuthi akubuyele emuva uJesu unqobile. uJesu unqobile okudingakalayo ukuthi ngithembeke, ngibambelele kuze kube sekuphelele. Ngoba umhlaba lo ususemaphethelweni. So kuseduze lapho siyakhona ukwedlula lapho esivela khona. Iyakhala impalampala likhale icilongo. uJesu abuye azosikhulula ezitheni zevangeli, azosikhulula ezinhluphekweni zomhlaba. Okukhulu ukuthi ngilungiselele leso sikhathi. Ngoba kakuvumi ukuthi ngikhuthe ukuba khona kulowo mbuso. Umbuso ongela zinyembezi, ongela kufa, ongela mkhuhlane, ongela zinswelo. Umbuso oyabe ungumbuso wentokozo lenjabulo iphakade lonke. Umfundisi nxa sigqiba balaleli nansi indaba. Umfundisi uyayigqiba. uJesu yeza masinyane. Ilithemba elikhulu elibusekileyo. Nxa ebuya uzavusa abalele emangcwabeni abangcwele. Ihlobo zethu kade zalala yabasolwandle olujulileyo njalo ingoma ukuthi phila bazakufumana. Nxa sikhuluma lapha lo mfundisi sikhuluma sigqugquzela wonke osizwayo ukuthi iba ingxenye yalabo bantu abazakusindiswa, abazahamba loJesu. Yikho sikhuluma ukuthi buza iBhayibheli ukuphendule. Liyaphendula impi yeArmageddon nxa isiba khona sihlobo sami. Itsho njalo ingoma mfundisi. Yenza uJesu abe umqamelo. Akugone ezingalweni zakhe. Inkosi ingani ngakubusisa wenza ukukhetha okuhle. Incwadi kaSambulo ithi khetha. Indlela zimbili. Khetha namhlanje phakathi kokuhle nokubi, phakathi kokuphila nokufa. Umlimi akubusise, inkosi ibe nawe, uThixo akusekele, size sidibane njalo kuvike lilandelayo sixoxa ngencwadi kaSambulo, incwadi emangalisayo, incwadi ekhuluma ngokuphela kwesikhathi. Kanti njalo lincwadi lethemba lokuza kwenkosi yethu kwesibili. Uthi ngiyeza njengesela, ungabi ngumuntu ozaficakala ungembathanga ingubo yokulunga kukaJesu. Inkosi ibe nawe, sihlangane njalo, siyabonga.